Comme les vacances approchent à grands pas, voici dans Blow Up un sujet de circonstance pour clore la saison, la plage au cinéma. Car des plages au cinéma, il y en a. Des plages en été donc, mais aussi des plages en hiver, des plages bondées ou des plages désertes, des plages de sable ou des plages de galets, des plages d'hier ou des plages de demain, des plages à New York chez Douglas Sirk, à Venise chez Luchino Visconti ou en Normandie chez François Truffaut, bref, des plages au cinéma en veux-tu en voilà, de quoi bien évidemment faire un petit point sur la question. Alors justement au cinéma, que fait-on à la plage ? Eh bien on fait par exemple du karting, comme Steve McQueen et Faye Dunaway dans l'affaire Thomas Crown, on joue au volleyball, comme Tom Cruise et sa bande dans Top Gun, on s'essaye à un étrange combat de sumo mécanique dans le Sonatine de Kitano, ou on joue au Jokari dans le premier OSS 117. Mais on joue aussi à d'autres choses sur la plage, aux échecs chez Ingmar Bergman, ou au piano chez Jane Campion. Sinon on s'enterre pour de faux dans les climats de Neury-Ceylan, et on se fait enterrer pour de vrai dans le Creepshow de Romero. Mais encore, eh bien on court souvent sur la plage, par exemple en groupe et en visible dans Les Chariots de Feu, mais aussi en solitaire et en invisible dans L'Homme Invisible de John Carpenter. Sinon bien sûr on se baigne au cinéma, de jour dans la plage de Danny Boyle, comme de nuit dans Bienvenue à Gattaca. On fait la planche aussi, en plan large dans Le Désert Rouge d'Antonioni, et en plan rapproché dans La vie d'Adèle de Keshish. Enfin on ne se méfie jamais assez des requins quand on est dans l'eau, surtout depuis les Dents de la Mer. Mais aussi, on ne se méfie jamais assez des requins quand on est sur la plage, surtout depuis Shark Sense. À part ça, de nombreux drames se nouent sur une plage, un mari disparu dans Sous le sable de François Ozon, ou une amie disparue dans À propos d'Elie d'Asghar Farhadi. Sinon la guerre s'est beaucoup déroulée sur la plage, le débarquement en Normandie évidemment, notamment mis en scène par Steven Spielberg, ou la guerre du Vietnam, notamment mise en scène par Francis Coppola. Enfin, le cinéma de science-fiction a souvent fait de la plage un décor de prédilection pour des batailles homériques, notamment dans X-Men Le Commencement, ou tout récemment dans Edge of Tomorrow. Enfin, pour terminer sur une note plus joyeuse, la plage est évidemment un terrain de drague bien connu, chez Jacques Rosier. Alors, on se promène ? Vous n'avez pas peur, toute seule ? Ou chez Éric Rohmer. Sylvain. Pauline. Du coup, au cinéma, on s'embrasse souvent sur la plage, debout dans Un homme est une femme, ou couché dans Tant qu'il y aura des hommes, et puis on fait souvent l'amour sur la plage, à deux et en fondu enchaîné dans Lost Highway, ou en groupe et en split screen dans le deuxième OSS 117. Bref, si on ajoute le tournage sur la plage d'Agnès Varda dans Les plages d'Agnès, et celui de Jean-Luc Godard à la fin de One Plus One, et si on ajoute la fin apocalyptique de La planète des singes, et celle, non moins apocalyptique, de Tech Shelter de Jeff Nichols, on peut dire que la plage est au cinéma partout, ce qui nous a donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des plus belles scènes de plage de notre histoire du cinéma. Notre numéro 5, commençons par James Bond, lequel entretient un rapport privilégié avec la plage. C'est entre autres Pierce Brosnan, troublé par l'apparition de Halle Berry dans Meurt un autre jour, c'est Daniel Craig et son apparition musclée dans Casino Royale, c'est également Roger Moore provoqué en duel par Christopher Lee dans L'homme au pistolet d'or, mais évidemment, rien ne peut égaler Sean Connery et Ursula Andress dans Doctor No. Make hulu loops underneath the mango tree. Make hulu loops soon. La da da dee da da dee, honey and me. Underneath the mango tree, my honey and me. Who's that? Notre numéro 4, s'il y a bien un cinéaste qui a fait de la plage un thème de prédilection, c'est François Ozon, entre autres Sous le sable, déjà cité, mais aussi Regarde la mer, Une robe d'été, Jeune et jolie,
Et puis le dernier très long et très beau plan de 5x2, Stéphane Fraisse et Valeria Bruni-Tedeschi, au moment où tout est encore possible. Notre numéro 3 est le classique des classiques, la fin de la Dolce Vita. Après 2h30 de bruit et de fureur dans la nuit romaine, Fellini décide de clore son film par un énigmatique dialogue de sourds sur la plage, une scène muette qui a fait évidemment la légende de Marcello Mastroianni. Notre numéro 2, parce que la plage est pour nous aussi synonyme de lecture et d'écriture, alors Pierrot le Fou de Jean-Luc Godard, pour toujours. Un poète qui s'appelle Revolver. Robert Browning. M'échapper. Jamais. Bien aimé. Tant que je serai moi. Et que tu seras toi. Aussi longtemps que l'univers nous contiendra tous deux. Moi qui t'aime. Et toi qui me repousses. Tant que l'un voudra fuir. Cela ressemble trop à la fatalité. Enfin, nous tenions à terminer ce top 5 par Nanni Moretti, parce que le cinéaste s'est rendu à la plage avec un look impayable dans Je suis un autarcique, parce qu'il s'est également rendu en scooter dans Journal intime sur la plage d'Ostie, là où a été assassiné Pasolini, et enfin plus joyeux, parce que Nanni Moretti nous a offert dans Bianca cette scène tout à fait culte. Ho fatto scalo a grado la domenica di Pasqua. Gente per le strade correva andando a messa. Carica d'incenso alle pareti, le stazioni del Calvario, gente fintamente assorta che aspettava la redenzione dei peccati. Todos pecaban Qu'est-ce que je disais déjà? Tu parlais de la fin des troubadours. Ah oui, c'est ça.
Et à propos de quoi je disais ça? Ça, je sais pas.